Pa esthéticienne, hein ? Non, pas esthéticienne. Non, hein, pas de manicure. Pas de manicure. Ah bon, d'accord. Mais quand même, pas infirmière non plus, hein ? Pas infirmière. Mais quand même, beauté du corps, hein. Beauté du corps aussi. Quand on mange bien, là, ah, ça participe à la beauté du corps. Bah oui, diététicienne. Voilà, c'est ça, hein. À l'EHPAD de Saint-Benoît, de Moutadière ? Non, pas à l'EHPAD, juste comme invitée, là, aujourd'hui. Ah, d'accord. Oui. Alors, mais tu excelles où, alors ? Je vais de projet en projet, là où on a besoin. D'accord, alors. Alors, une question, hein, on est à la télé, tout le monde nous regarde et tout le monde a envie de savoir. Il paraît qu'il faut manger au minimum trois fois par jour. Le matin, le midi, le soir, ou le midi, le soir et le goûter. Enfin, c'est vrai ? C'est bien de manger régulièrement, mais après, ça dépend des personnes. Deux fois, trois fois, ça dépend du rythme de vie de chacun. D'accord, alors. Mais régulièrement, c'est bien. Ouais. Et le matin, hein, la question qui se pose toujours, hein, tu sais, avant, à La Réunion, on avait cette habitude de manger un riz chauffé le matin. Oui. Est-ce que c'est une bonne chose ? Manger salé, c'est bien le matin, en fait. C'est bien le matin ? Manger, ouais, salé, sucré, c'est bien. Mieux que sucré. Surtout pour les personnes qui ont du diabète. Sucré le matin ? Non, pas sucré, justement. Salé le matin. Plutôt salé, ouais. D'accord, ouais. Plutôt salé ou les deux. D'accord, hein. Mais évitez de manger trop de sucre le matin, des sucres rapides, comme les biscuits, les céréales, les choses comme ça. Ah, d'accord. Oui. Mais tout le monde mange des céréales le matin. Mais c'est bien plutôt du pain un peu complet, ou même, moi, ce que j'ai goûté, c'est confiture fruits à pain, confiture patate douce, toutes ces choses-là, là. D'accord. Avec un fruit, avec un yaourt, une boisson. D'accord. Bien manger le matin sert à éliminer plus de la journée, parce que la journée, le corps bouge, donc ça élimine. Aussi, oui. Et donc, en l'occurrence, donc le soir, il faut manger moins. Manger moins, c'est mieux. Moins, pour bien dormir. Ouais, c'est mieux. C'est mieux. Ouais, ouais, ouais. Après, les gens ont le rythme parfois que le soir, ils se retrouvent en famille, et c'est aussi le repas où on partage. Voilà. Tout le monde travaille la journée, ah oui, donc se retrouve le soir seulement, et donc le soir, tout le monde travaille, donc c'est mauvais pour la santé. C'est pas mauvais, mais c'est mieux de manger moins, on va dire. D'accord, alors, hein, ok, alors. Et donc, est-ce que les plats de La Réunion, hein, riz, cari, grin, rougay, oui, c'est un plat équilibré ? C'est équilibré. C'est équilibré ? Oui. C'est équilibré. La seule chose, moi, que je voulais apporter aujourd'hui, c'est vraiment ne pas hésiter à mettre des légumes en plus. Ouais. Donc sauté brède, top chouchou, tous les légumes qu'on peut rajouter, c'est vraiment important. D'accord. Surtout pour le diabète. Ouais. Et après ça, regarder la quantité. D'accord. Parfois, on mange beaucoup de riz, par exemple, par rapport aux légumes ou à la viande. Donc, limiter un petit peu. D'accord. Et tu parles de diabète tout à l'heure. La Réunion est vraiment un territoire propice au diabète, hein. Ah oui. Il paraît que 30% de la population est diabétique ici, hein. Un peu plus qu'en métropole, même, ouais. Un peu plus, beaucoup plus en métropole. Ah oui. Et c'est vraiment dû à une alimentation ? Alors, il y a plusieurs choses. Il y a l'alimentation. Si on mange créole traditionnel, c'est OK, mais si on rajoute soda, biscuits, tous les produits transformés qu'on achète, alors là, c'est moins bon, surtout pour les enfants. C'est moins bon. Ouais, ouais. Après ça, faut bouger. Il faut bouger. Ah oui. Manger, bouger. Donc c'est vraiment ça, alors, cet adage-là, hein. Ah oui. Dès qu'on peut marcher, faire des mouvements, aller faire ses courses à pied, aller à l'école à pied, tout ça, il faut faire. Ouais, ouais, comme dit créole, sak la invant sa, sak la di sa, té pa in kouyon. Ah. Non, mais trêve de plaisanterie, mais vraiment, avec le problème de diabète, il faut vraiment, vraiment surveiller son alimentation. Ah oui. Vraiment, l'alimentation, l'activité physique, et puis après, le rythme de vie, bien dormir, pas être trop stressé, gérer un petit peu ses émotions. Ça est important. D'accord, hein. C'est important. Aujourd'hui, on est avec l'EHPAD de Saint-Benoît, donc des personnes âgées, hein. Est-ce que quand on est avec des personnes âgées, comme ça, ou quand on est un peu âgé, il faut surveiller son alimentation, il faut manger plus quoi ? Sucré, salé, épicé, moins épicé, pimenté, non pimenté ? Je dirais que c'est toujours la même chose, à n'importe quel âge. Il faut, Il n'y a pas un régime alimentaire à faire pour son âge ? Pas vraiment, à part que quand on prend de l'âge, on bouge moins souvent. Et donc, si on garde la même quantité, alors on va prendre du poids. Et puis, ça participe aussi au diabète, au développement du diabète. Hein. Donc, faire attention plus, oui, à la quantité. Il y a quelqu'un un jour qui a inventé un truc que personne n'a rien compris, mais que tout le monde utilise. Il a dit, il faut manger cinq fruits et légumes par jour. Ah, qu'est-ce que tu penses de ça ? Oui, bah ça c'est, comment dire, un idéal de manger cinq fruits et légumes par jour. Ouais. Ici à La Réunion, vous avez de la chance parce que vous avez beaucoup de variétés et toute l'année. Donc, beaucoup de fruits, beaucoup de légumes. Donc c'est assez facile quand même de manger cinq fruits et légumes par jour. Ouais. Si le matin on prend un fruit, à midi aussi, ça va vite en fait. Ouais, tout à fait. Donc c'est un bon conseil quand même. D'accord. C'est un bon conseil. Et à l'opposé, est-ce que manger trop de viande nuit à la santé ? Trop de viande peut nuire aussi à la santé. Ouais, ouais. C'est possible. Sauf si on fait un régime protéiné. Ah là, là, c'est autre chose, ça. Ça, c'est autre chose, hein ? Mais les régimes sont pas très recommandés non plus, hein. Ouais, ouais, ouais. Tous les régimes sont, à part une pathologie spéciale, sinon c'est plutôt à éviter. D'accord, hein. En gros, si on doit bien manger, qu'est-ce qu'il faudrait manger le matin, le midi, le soir, si on habite sur une île qui s'appelle La Réunion ? Bah, profiter justement de tout ce qui est offert par la nature, les fruits bien mûrs, tous les légumes, le riz, tout ce que traditionnellement on mange, c'est bon en fait. Ouais. C'est juste éviter trop d'ajouts, puis regarder la quantité. Le repère, c'est manger vraiment varié, avoir des couleurs dans l'assiette, avoir des saveurs, le piment, le sucré, le salé, avoir vraiment toutes les saveurs. Ça, c'est un bon moyen de savoir si on mange bien aussi. D'accord. Et en conclusion, on pourrait dire que l'excès nuit à la santé ? Oui, l'excès nuit à la santé, ouais. Et contrairement à l'excès, si on mange pas aussi, ça nuit à la santé ? On dira que dans une certaine mesure, manger moins, avoir toujours le ventre à moitié rempli ou même jeûner un petit peu, c'est toujours plus favorable. Donc l'adage des Chinois qui dit qu'il faut manger toujours à 70 % de sa faim, c'est bon ? Oui, ah oui. Ouais. Manger toujours à 70 % de sa faim. Oui, ouais, jamais avoir le ventre rempli et avoir envie d'aller faire la sieste juste après le repas. Mais c'est dur, c'est dur. Hein ? Ah oui. Ouais, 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 ouais. Faut souffrir pour être bien. Ok, alors. Non, pas tellement souffrir, mais faire attention un petit peu. D'accord, ok. Ben, merci beaucoup, alors. Ok. Allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure.